pangle khasra khado jadu songno bo hanile sakabai no khani tola orangsa o jadu kusum me kusum te rahao Osinile te pora sarok tong siang khailai mani agene tong yagini chamu hayade sini sini te pora shani o manile khero bai tang chamani Jadi hani bubagra hai shop paika jonggot tolu sempurna bangsa lain jadi hani bubagra Welcome to our Mungia kami Abu Bakar no jotono pal khele bai se thai lam songai tongo tabuk sini stage of shop pai Abu Bakar hai nai ta Abu Bakar ki Abu Bakar ki Abu Bakar ki ang koi go Abu Bakar no asum na Soalnya suasana. Borok kisah wei kebang tangkap. Lang mengsaya seng diperasa gerak. Sini diperasa yang tayang hong gerak.